Abhayadana Forest Monastery ebar ole apatoto size pottan follow goccho, size pottan Homolanagorottun jodi Abhayadanat ele DFM-ot ele size pottanodi eccho, ei pottan ami sor gorir. SSB colony pottan ejo bojong age, sindi ejede, helipad-to indi ejede pottan ejo bojong age. Kintu sibudano ette ette siyen habi purebong de. Apatoto urgent guri ami jiyen habir siyen olode size sindi gurinei se murobo habi de. Ei sindi guri eccho ADFM-ot ikko ei pare auto loi, bike loi, scooty loi, je kuno ekkan gari loi ei paribo ar ikkunu ADFM-ot ebar ole mattor size pottanodi eccho, size pottanodi. Te aro ek di din poredi sokkene odegoi, di tin din poredi odegoi, SSB colony sindi ejede se pottano je hulo jebogoi. Bekkunore patturu turu, bekkunore moitri, Juddoranjan babu dagi, Robi Chandra babu dagi 100 litar tel dan gocchon. Te aro Old Bajejora hulle uneyo tara iye tenga dan gocchon, prai 20-25 hajar sedokkeri dan gocchon tarayo tel hinir. O, gelle bojor hottoman lakke tel hor mane 475 litar lakke de, ekkenatte 500 no hoide. Emba pot habi pede ami, bana JCB gen. Seyo Doctor Buddhodon babur doye, tar meye doye henette, sroddha henette, tare ami JCB bara din hobe bana telan borele oi. Patturu turu bekkunore moitri. Old Bajejora hulle onore yo moitri, thank you. Juddoranjan babu, Robi Chandra babu hoite tara ekko group eyo 100 litar hini don, tarare yo thank you. Te aro mo account-ot jara jara aro je JCB loi, iba isanyori dan goron di enei, tarare yo thank you. Tel hini bette, diesel hini bette. 1 litar diesel 100 ama sidu enne Buddho Bhogoban. Idu olode petrol pump nei, black-e hine pore.